Cześć moi drodzy, dzisiaj witam Was z dachu Super Samu w Katowicach, a za mną katowicki rynek, dlatego że chociaż od kilku już lat pokazuję Wam katowicki jarmark, na moim Facebooku, opisuję go dla Was i pokazuję Wam zdjęcia. W zeszłym roku też mieliśmy przecież połączenie tego wydarzenia z odpaleniem neonu El Sol, to dzisiaj w tym roku postanowiłam nagrać dla Was filmik. A dlaczego? Bo w następnym odcinku przeniesiemy się do Karwiny, czyli na czeską stronę Górnego Śląska. No dobra, spadam, chociaż nie dosłownie, pokazać Wam tegoroczną edycję jarmarku. Tegoroczny jarmark bożonarodzeniowy w Katowicach znów zamienił rynek w gęste od świateł, zapachów i dźwięków świąteczne miasteczko. Od pierwszych chwil po wejściu czuć było, że Katowice weszły już w pełni zimowego nastroju, mimo że pierwszy śnieg już zdążył stopnieć. Gęste iluminacje oplatały front Teatru Śląskiego, a nad rynkiem dominowała sylwetka 33-metrowego koła młyńskiego, które po zmroku stało się najjaśniejszym punktem całej aranżacji. Tegoroczna edycja jarmarku obejmuje standardowe ramy czasowe od 21 listopada do 6 stycznia. Na rynku znajdziemy całe mnóstwo straganów i kramów. W większości z nich króluje rękodzieło. Od ręcznie malowanych bombek przez drewniane zabawki po biżuterię tworzoną przez lokalnych rzemieślników. Właśnie tego typu drobiazgi najlepiej oddają ducha jarmarku. To, co dla jednych jest tylko kolejną ozdobą, dla innych jest małym świątecznym rytuałem. Moje wewnętrzne dziecko, jak co roku, najbardziej uradowały bajkowe domki z ciepłym światłem w oknach i kilkoma zaskakującymi figurami 3D, które doskonale wpasowały się w estetykę rynku. Moim faworytem niezmiennie od lat jest domek z ulicy Sezamkowej, z witryny którego życzenia składa mi nie kto inny jak mój ukochany Oskar z Rzęda. Promowana przez niego postawa życiowa od najmłodszych lat pomaga mi znieść codzienny znój. Ponieważ moja tegoroczna wizyta na jarmarku przypadała w Barburkę, miałam ogromne szczęście zobaczyć na żywo występującą dla publiczności orkiestrę górniczą. Z atrakcji powróciły ulubione motywy. Karuzela z detalami nawiązującymi do Śląska, śląski młyn i klasyczna kolejka elektryczna. Przez rynek przemykają elfy, a z głośników co jakiś czas dobiegają zapowiedzi kolejnych występów artystycznych. Warto wspomnieć o godzinach funkcjonowania. Domki handlowe od poniedziałku do czwartku pracują od 10 do 20, a w weekendy do 21. Strefa gastronomiczna kończy o 22, z wyjątkiem kilku punktów czynnych do północy. Jeśli pogoda dopisze, codziennie od 9 do 21 działa również lodowisko, które tradycyjnie cieszy się powodzeniem, zwłaszcza w późnych, popołudniowych godzinach. A jeżeli Tobie też udzielił się klimat i podobał Ci się ten film, to proszę nie zapomnij o subskrypcji tego kanału, o zostawieniu łapki w górę, dzwoneczka. Możesz też zostać moim patronem. Za wszelkie formy wsparcia tego kanału uprzejmie dziękuję.